Mi ta kòrda ku Malon ta bisa mi, Oh, ta dal Zinnia. Mi ta bisa nan, No wòri, ami ta su tata, mi ta enfermero, mi sa kiko mi ta hasi. El a switch su mes over na broeder pa e yuda su yu pa e yu por ya biba. Fundashon Zinnia i pakiko nos ta bai traha? Nos ta bai traha pa konsientisá e komunidat di Aruba di e uso di alkohòl den tráfiko. Algo pa Aruba, algo prome biaha, caminda cu nos como famia ta habri nos portanan di nos cas y y pa laga hende conoce kico nos a biba den e dies aña cu a pasa y kico ta di nos despues di dies aña, con awe nos ta hinca den otro como famia, kico Un accident y sigur un persona cu ta maneha y ta haci e keuze pa core auto bao di influencia di alcohol, ki consecuencia e tin no solamente pa nos como mama, tata y ruman di Zinnia, pero sino tur hende cu ta rond di dje. Esey ta locual cu mi ke men su friendsnan, su wela, su welo, su primonan, dus e tin asina hopi efecto y awe nos ke duna e fonan y spera cu famianan Por haña nos por duna algo na famia bek kaminda ku nos ta papia wor aki no solamente di esei pero sino di mental health tambe. Hopi hende despues ku a pèrdè un yu no sa kon pa sigui e parti di trauma, e e verlies, e rou. I awe mi por bisa despues di dies aña nos ta fuerte pará komo famia i pa ku esei nos a bin ku un bunito dokumentario. Fundashon Zinnia ta presentá Bida ta sigui, na memoria di Zinnia. Ora ku aserká mi, mi ta sa ku e emoshonnan ta bai bin bèk laer, bo ta bai traha ku emoshon. Esaki no ta un dokumentario manera mi a traha den komienso di aña, mi a traha dokumentario Lago, ku ta forma un otro aspekto. Esaki ta un dokumentario riba sentimentu, riba emoshon, sesenta minüt. Kon bo ta bai trese dilanti? Anto e ora importante ta ku nos a sinta, anto nos a papia riba diferente aspektonan ku mester bin den e dokumentario. Pasobra en prinsipio bèrdat e ta algu dramátiko, pero nos ke manda un mensahe. I nos ke tene un tiki alegre tambe, no? Pasobra nos ke pone, ban bisa, sesenta minüt pa hende yora, pero klaro, tin sinti momentonan ku ta bai dal bo duru komo Un viewer na cas y esnan cu a perde un yu of perde famia ta convivi cu nos den e documentario pasobra ta aspectonan cu famianan, testimonionan ta conta ora e conan aki pasa y bati na porta di cada un di nos, corecto? Anto e ora ey e documentario tin diferente meta mi ta kere cu un siña nos con pa convivi cu otro, pa ta solidario, Pa tin kompashon, empatia, pa yuda otro, e ta importante komo ser humano pa nos sinti esei, kalor humano. Pero e mensahe tambe ta hopi hopi klaro ku Zinha pèrdè su bida innesesario, pasobra e ta un aksident kousá pa alkohòl ku en prinsipio por wòrdu evitá. Esei ta e punto kardinal na final di e dokumentario ku Nos tin cu hamer hopi riba esey y esey ta manera un comienzo nobo trobe pa Fundacion Zina, nan ta bay den un otro etapa. Mi kier bay un rato bek riba e documentario. Nos tin Desiree Cruz caminda cu toen di tijd tin un ley a bini y e leynan tin nomber di Zinnia Cruz cu awe nos ta asina proud di bisa cu Fundacion besides di a lanta door di un dolor nos tin hopi otro metanan y nos ta bay papia di e ley di Zinnia Cruz nos tin. Nos tin un mama tambe aden cu tambe a perde un yu, no den alcohol, pero si e dolor di un mama y y pa wak con awe e ta fuerte. Nos kier yuda y wak unda nos por duna un tiki palabra di aliento na mayornan y fondo na famia. Pero un documentario hopi bunita, hopi educativo, caminda cu bida ta sigui y nos ta laga los.